саламатсыздар ма? Менің атым Өмірәлі Шыңғыс. Менің компьютер система бойы бағыты бойынша оқыған кітабым Android программирование для профессионалов. Бұл кітаптың авторлары Филипс Стюарт және Марсикано. Бұл кітапта біз Android-қа 8 түрлі приложение жазамыз. Оның бастапқы екі приложениесіне тек қана бір ғана глава кетеді. Ол екі приложениеде біз Android-тің бастапқы принциптерін, функционалын үйренеміз. Макет жасау деген сияқты. Ал кейінгі приложение арқылы біз өзіміздің Android-тағы MVV архитектурасын дамытып, тестирование жасап, өзіміздің практикалық күшімізді нығайтамыз. Және менің есімде қалған приложениялардың бірі ол фотогалерей. Бұл приложенияда біз Flickr база данных арқылы оларға запрос жібере арқылы өзіміздің приложениемізге керек суреттерді жіберіп, олармен оларды қолданамыз. Және тағы бір есте қалған приложениялардың бірі бұл Beatbox. Бұл приложение арқылы біз данныйларды связать етіп және графический объекттермен жұмыс жасаймыз. Ал ең соңғы 13 клавадан тұратын приложение туралы айтатын болсақ, бұл Criminal Intent. Бұл кітаптағы ең соңғы және ең қиын приложение. Бұл приложение істеу арқылы біз өзіміздің бағанағы приложениенің камераға кіруін, меню жасауын, интерфейстің қалай дұрыс тұруын, соның бәрін анализ жасай арқылы бұл приложениені бітіреміз. Бұл кітапты оқу барысында көптеген жаңағы практикалық жағынан көптеген опыт жинайсың, және сіз барлықтарыңызға бұл кітапты оқуға кеңес беремін. Сол.